Þetta hef ég talað til yðar, svo að þér fallið ekki frá. Þeir munu gjöra yður samkunduræka. Já, sú stund kemur að hver sem líflætur yður þykist veita guði þjónustu. Þetta munu þeir gjöra, að því þeir þekkja hvorki föðurinn né mig. Þetta hef ég talað til yðar, til þess að þér minnist þess, að ég sagði yður það, þegar stund þeirra kemur. Ég hef ekki sagt yður þetta frá öndverðu. Að því ég var með yður. En nú fer ég til hans, sem sendi mig, og engin yðar spyr mig, hvert fer þú, kló en frið hefur fyllt hjarta yðar, af því að ég sagði yður þetta. En ég segi yður sannleikan. Það yður til góðs, að ég fari burt, því ef ég fer ekki, kemur hjálparinn ekki til yðar. En ef ég fer, sendi ég hann til yðar. Þegar hann kemur, mun hann sanna heiminum. Hvað synd og réttlæti og dómur, lástrygg syndin að þeir trúðu ekki á mig, réttlætið, að ég fer til föðurins, og þér sjáið mig ekki lengur, og dómurinn, að höfðingi þessa heims dæmdur. En hef ég margt að segja yður, en þér getið ekki borið það nú. En þegar hann kemur, andi sannleikans, mun hann leiða yður í allan sannleikan. Hann mun ekki mæla af sjálfum sér. Heldur mun hann tala það sem hann heyrir og kunngjöra yður það sem koma á. Hann mun gjöra mig dýrlegan, því af mínu mun hann taka og kunngjöra yður. Allt sem faðirinn á mitt. Því sagði ég, að hann tæki af mínu og kunngjörði yður. Innan skams sjáið þér mig ekki lengur og aftur innan skams munu þér sjá mig. Þá sögðu nokkrir lærisveina hans sín á milli, hvað hann að segja við oss? Innan skams sjáið þér mig ekki, og aftur innan skams munu þér sjá mig, og ég fer til föðurins. Þeir spurðu, hvað merkir þetta, innan skams kló? Mér vitum ekki, hvað hann að fara. Jáshúfa vissi að þeir vildu spyrja hann, og sagði við þá, eruð þér að spyrjast á það? Að ég sagði, innan skams sjáið þér mig ekki. Og aftur innan skams munuð þér sjá mig kló. Sannlega, sannlega segi ég yður, þér munuð gráta og kveina, en heimurinn mun fagna. Þér munuð verða hryggir, en hryggð yðar mun snúast í fögnuð. Þegar konan fæðir, hún í nauð, því stund hennar komin. Þegar hún hefur alið barnið, minnist hún ekki framar þrauta sinna af fögnuði yfir því að maður í heiminn borinn. Eins eru þér nú hryggir, en ég mun sjá yður aftur og hjarta yðar mun fagna, og enginn tekur fögnuð yðar frá yður. Á þeim degi munuð þér ekki spyrja mig neins. Sannlega, sannlega segi ég yður. Hvað sem þér byðið föðurinnum í mínu nafni, mun hann veita yður. Hingað til hafið þér einskis beðið í mínu nafni. Byðið, og þér munuð öðlast, svo að fögnuður yðar verði fullkomin. Þetta hef ég sagt yður í líkingum. Sú stund kemur, að ég tala ekki framar við yður í líkingum, heldur mun ég berum orðum segja yður frá föðurnum. Á þeim degi munuð þér byðja í mínu nafni. Ég segi yður ekki að ég muni byðja föðurinn fyrir yður, því sjálfur elskar faðirinn yður, þar að þér hafið elskað mig og trúað að ég sé frá guði útgengin. Ég útgengin frá föðurnum og komin í heiminn. Ég yfirgef heiminn aftur og fer til föðurins. Lærisveinar hans sögðu, nú talar þú berum orðum og mælir enga líking. Nú vitum við, að þú veist allt og þarft eigi, að nokkur spyrji þig. Þess vegna trúum við að þú sért útgengin frá guði. Jáshúfa svaraði þeim, trúið þér nú. Sjá, sú stund kemur og komin. Að þér tvístrist hver til sín og skiljið mig einan eftir. Þó ég ekki einn, því faðirinn með mér. Þetta hef ég talað við yður, svo að þér eigið frið í mér. Í heiminum hafið þér þrenging. En verið hughraustir, ég hef sigrað heiminn.